Nang? Nang? Ina! Nang! Apay? Adag singer? Singer? Wan? Apay, daman utang ba? Kaduan, utang ka? Apay? Baka dandanag ka mat ka. Ada utang ka? Ada utang ka? Pagdandanagom lang kita, oh. Pagtugo ko man. Apay, Nang? Ada utang ma? Kadalo nga ram. Baka dandanag ka mat. Aging katatang mo pa na baybayad ng daging nakatutangam na kadada? Mampay, ah. Mamam nang namo nga talaga nang. Oh, adda jeg singsingir nga talaga. Sumo lang takwam, adag taray-taray ka bunta nga kuan, pero tibayo kibarokong ko. Basta no dag singeri baga mawan na. Ang kanain na lang pagululbudo ni nang, bahala ka mo ka, bahala ka. Amok ti style na ating nga bakuton, ne, nakasaraman na ating nga balaynan. Amo na ato, isang sara na lang ati balay na ating nga bakot. Ibatik man natin sticker to itakwa, speaker ta, i-record ko man ti bagbaga na ating nga bakot. Narigat nga masingir ating nga bakot, nakasaraman dati ko anan, ati ridaw dan. Ilimbingan naman ating nga bakuton, kita man ato iti ko anano ko i-record ko ti bagbaga na ato, ibatik ato speaker to, nalayang ating nga bakot, nakaon. Ito'y naman nga mag-na-play ko man adi record ko, takitak man atang nga bakot. Apog, singir naman to utang yo. Apog, singir naman to utang yo. Itata naka-playin, tamo na ka da G, nakri daw da jay, arawangan da, kita, man tilaing ating nga bakot. Apog, singir naman to utang yo. Apo, adaman jag singira. Magnanak man tili ko tapno hanak madukta lang. Ay, yan, alayin ka nga bakot, naduktalang ka, nadatkas ti gayon ti style mo. Yan, O, tatay, naduktalang ka, najitin nagmon, makatawan, hanggang nagbaybayad, tilindeng mon. Ne, bayad ka. Kasta, Una man yan, o jay, sangwanan kaya mo, baka magayam ito, limlamang. nag-ikot na kon, ito'y bagir nga arwangan yon, takwa, nalaing ka nga bakot. Speaker aja, in record ko lang, tata, naduktalang ka, nakatinag ka mo lang yung dato'y titinag mo, tiunos ti makatawan, pa 500. Isutad ang kwarta. Puano ka? Ito, naduktalang na mo lang kung ano jay, arwangan, tinagap-apuan na. Naglaing mo data nga kulitor, laglag nga talaga. Speaker mo gayam yung kabil na tangag popo.